Паян наркоманипе кӗрешмелли пӗтӗм тӗнчери кун. Ҫавна май наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслесе тӑракан служба Шупашкарти Калинин районӗн администрацийӗпе пӗрле «Сывлӑх троллейбусӗ» акци ирттерчӗ. Наркотике хирӗҫ Чӑваш Енре кашни ҫулах акци иртет. Кӑҫал ӑна троллейбусра йӗркелерӗҫ. Волонтерсем наркотик саракансемпе пурин те пӗрле кӗрешмеллине ӑнлантарма тӑрӑшрӗҫ. Пӗтӗмпе акцие 20 ытла волонтер хутшӑнчӗ. Педагогика университетӗнче иккӗмӗш курсра вӗренекен Вероника Анисимова кун йышши мероприятисенче яланах хастар. Паян та килмесӗр чӑтайман. Пире ҫакӑн пек флайерсем парса тухнӑ. Эпир вӗсене троллейбуссене кӗрсе ҫынсене валеҫсе ҫӳретпӗр. Ку флайерсем ҫинче телефон номерӗсем пур. Наркотиксем сарса ҫӳрекен ҫынсене курсан ҫак номерпе звонить туса пӗлтерес пулать. Наркотикпе кӗрешекен службӑн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем волонтерсен ӗҫӗ чылайӑшӗн пурнӑҫне упраса хӑварма пулӑшни, ҫамрӑк ӑрӑва наркӑмӑш серепинчен ҫӑлни ҫинчен каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.